Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. MSME wui vang shokhana scheme kathar shokmikida leidalei. School phākat Hansi Mission leilala Manipur sorkar worshi mapung maphāla kasho leikapdalei. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ikuiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. MSME wui vang sorkarna scheme kathar shokmira da leidalei. Sorkarna micro and small enterprises bingli technology kathar shichinshap khavai incentives mira, kala tara kaphong neini kakhanu khikathā unshimui kharā tharanla sorkarna khangachon mira da ngarāndalei kaji UNI wui pao samphanga. Scheme kathar chi Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises na katommida, ithumwui environment li masāzaki kaji green technology shichin khavai sāra da leiya. MSME bingna tharmeikap kaji technology khuisang khavai scheme china 15% upfront capital subsidy miki kajina da UNI pao china hānga. Manipur State sorkarwui school phākat Hansi Mission zatdalei jilala, sorkar worshimli chishutme mathāda mahaikhami pao shāshon shāthaidalei. Chikathā tharmeikap kaji pao akhali, Bishnupur District wui Dangjeng Ahalup Upper Primary School li appointed teacher akhala maleila shodalei da School Management Committee na hānga. Dangjeng Ahalup Upper Primary School Management Committee kala katamnaobingwui ava avābing zangda kathakwui lungli worshim chili chishutme haimiran haimi khavai pohaira. Committee member Ningthoucham Bakpina kahāng, worshim chi rida lower primary classes eina tangda leisālaga, school phākat Hansi Mission rākatā eina upper primary level eina tangda haimi kahaina, kha worshim chili chishutme akhala maleimana da hānga. Worshim chiwui ming zakshihai paishina da management wui vang chishutme akha phāsanghaidalei da Bakpina hānga. Academic session haophok haolu darkar kasā chishutme chi haimi haora da ajakum marun kachāng concerned authority na hānga, kha state sorkarna arui eina tangda mayangsangmila leidalei jiya. Aruirui worshim chili katamnao 50na mingchin sāhaidalei, sorkarna yangsangmiran mayangsangmiakha athumna agitation haophok haora kajila hānga. Worshim chiwui katamnao akhashi guardian na kahāng, Dangjeng Upper Primary High School li chishutme haimiran mahaikhami hi zingkum kathum kahaira, angaret zakshi khangai zakshilaga katamnao porikha mathā kapaila shokhaira jiya. Lakhavak, School Phākat Hansi Mission wui model school akha sāda 2020 kum kapangkhui kahai Imphal East District Andro li khalei Moirang Burial High School katamnao 700 kāda leidalei, kha athumwui vang chishutme chishatmang haimidalei da school headmaster na kahāng IFP wui pao samphanga. Chishutme khangachapwui vang chipuimi khavai poda Moirang Burial High School wui katamnaobingna achahon tarik 1 chang protest pamchitheiya. Worshim khani chimang maningla state wui apam ngatateidali sorkar worshimwui chishutme khavāt leikapdalei da Democratic Students Alliance of Manipur General Secretary M Somorjit na ningai khama phongshoka. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Chishutmebingwui aman kasak machut khami zimiksho, aja India wui apam ngatateidali Teachers' Day mayon ngarokdalei. Kala ajakumwui National Awards to Teachers khayuibingli Prime Minister Narendra Modi na awui New Delhi shimli samphangkida leidalei. India ngaleiwui chishutme mathāmeikap kachibingna katam kashi luiramli otram ngathami kahaili khayākashi chitheida sorkarna National Awards chi mimi jiya. Award chi chishutme 450li mikida leiya. Teachers' Day zimikshowui ringkaphā salam Manipur Governor L.A. Ganesan eina Chief Minister N. Biren Singh nala mingarok haira. Zimiksho hi India wui President la Vice President la sākasā Dr. S. Radhakrishnan wui kapharā zimiksholi ngasunda khamayonna. Dr. Radhakrishnan hi ngakhaikhang kahai jishutme kala statesman akha ngasāsāya kaji hāngda CM eina Governor na khayākashi phongshoka. Zingkum chishat shikhawui alungli okathuiwui economy hakmeikap kachi ngalei ngachaili India na kakathumli zanghaora da shānkhuidalei. India wui economy hi 2027 kum Germany li ngaphankhui haira sāra kala 2029 kum Japan li ngaphan haira sāra da State Bank of India report na hāngdalei. Lansinwui pongli India li 2014 wui eina khangachei 11 rāda aruirui okathuiwui fifth largest economy ngasādalei da hānga. Zatrā kahai chang kala shongzali yangakha 2029 kum third largest economy ngasāshapra da report china hānga. Report chi SBI Group Chief Economic Advisor Soumya Gandhi Ghosh na kasemna. Finance Minister Nirmala Sitharaman na kahāng, International Monetary Fund na chikathei athishurdala India na UK li ngaphan haora. India wui economy maimai haksangda khalei hithāda vāshungakha masangla, India na okathuiwui economy hakmeikap kaji kakathumali zangpaiya kaji hi economic analyst A.K. Bhattacharya eina former Chief Economic Advisor Arvind Virmani nala hāngpapama. Congress wui President Rahul Gandhi li sāngasaklu da party workers bingna demand sāhaira. Congress wui mibingna aya otman kakali makhamayā protest rally kazat eina ngasoda INC wui akhoka ngapham chi Rahul li milu kaji posters la chitheingaroka. Party workers kala kakatomnaobing shāshāna protest rally chi Delhi wui Ramlila Maidan li vāzata. Rally chili Rahul Gandhi, Rajasthan CM Ashok Gehlot, former Union Minister Kamal Nath, Chhattisgarh CM Bhupesh Baghel, Rajya Sabha opposition kathāna Mallikarjun Kharge, Lok Sabha MP Adhir Ranjan Chaudhary kala party kathānabingla vāzanga. Congress na ngalei hiwui phākhavaiwui vang khokha sāsa da khangahot rally akhama nationwide Bharat Jodo Yatra da haophokkida leidalei. Congress President election rākhara da tharaha tarik 17 thang sāra da leidalei. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Janata Dal United Manipur wui MLAs phangā BJP li vākazang chi party President JP Nadda na thānda aya National Capital li welcome sākhui haira. Kh Joykishan Singh, Ngursanglur Sanet, MT Ajab Uddin, Thangjam Arun Kumar kala LM Khode athumwuili khamathā kathem khalei china ruling party BJP wui vang kaphā ngasāra da JP Nadda na tweet sāshoka. JDU MLAs tharukwuili phangā BJP li vāzang kahai chi ngayi ka mangayi khala, merge kasā ka defect kasā khala kajiya ngaphat ngayei sāngarok mamanda vāzang kahai chi BJP wui lupā pangshap eina shokkhangasakna da JDU Chief Rajiv Ranjan Lalan Singh na hānga. Achahon hapta Bihar vak Nitish Kumar na BJP li mangashikluila Tejashwi Yadav wui Rashtriya Janata Dal, Congress kala parties kateili vāngashik kahaiwui thilina. Manipur wui hi marāshokranglakha Arunachal Pradesh wui JDU MLAs ahang eina BJP vāzang kahaina. Bihar li kashok chiwui vang BJP na athut kahui kasāna da kaikhana machukdalei. Kala Prime Minister na lupā pangshap chichinakha khamashungna jilaga opposition party na khokha sāda platform ngarumakha corruption na jidalei da Lalan na hāngsanga. Assam Rifles na ex-servicemen bingli khararchan kasā angarān angayei achahon kupchang Ukhrul li khuikā haira. ICAR South wui Headquarter 10 Sector na Makhokmida Indian Army eina Assam Rifles wui ex-servicemen bingli Ukhrul Don Post li samkaphang kazip khuikāya. Chili pipe band display la sāchitheiya da AR na pao mishoka. Kazip chili CDR Dan Sector eina CO Somsai Battalion na E ex-servicemen bingli khararchan kasā atam samphangda veterans bing china ningyāng khaung phongshoka jiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. MSME wui vang sorkarna scheme kathar shokmikida leidalei. School Phagat Hanse Mission leilala Manipur sorkar worshim mapung maphāla kasho leikapdalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.